Belai no hambai. Chwng TSF ni student mothani wngwi joto takhuk tei bukhuk songno chwng kobogo. Tamoni hwnkhe tini chini o Lok Sabha election ni first phase vote rimani sal. Tini chwng Tripura haste o mo kaisa general seat. Ang Simnani mo 1 nong Simnani 48 number kendro. Chwng jotono sio je chwng blame khlaio je vote riyawi. Phiya omo kaisa chini kaisa golden chance. Chini bwkhani borokno chwng kwplai khainani. Tamoni hinkhe jeswk phano hindi rajnitik sara chini future chwng abono solve khaimaya. Amo hai wngna nangnai je borokno nwng chongo, a borok nini bagwi samung khaina nangnai. Jotono uansugwi ma rinai jani jani vote sabno nwng rinani. Olo borok sitra ba quality kwrwi borok rokno chwng vote riwi ulo khe chwng blame khaima nugo. Aboni bagwi joto sikla chalai rokno chwng koinai. Future o jeto je borokno nwng pairwi horo kwplai wngo bo nini problem nini kwbangma jwngjalno twi bo parliament o sana wngthu. Chini Tripura hasteni specially chini borokni bagwi sanai jat borokno chwng rohorna nango. Amo hai borokno chwng chongna nangnai. Chwng kwbangma nugo parliament o thwi tongnai borok rokno chwng chongya khe chao. Aboni bagwi o vote chini bagwi 5 bosorni bagwi chini kwpal bo kaisa o jagano depend khaio. Tei je bachanai rok je contestant khainai rok bongni bo orono bhagyo kwlai tongo. Aboni bagwi chwng bongni bagwi se uansukya, omo chini bagwi uansukmung, chini generation, chini Tiprasa, chini borok, sudu Tiprasa ya, joto borok tongnai Tripura hasteni joto population, bongni kaisa bhagyo nirdaron wngnai. Sara Bharat o bo omo hai kheno oroni kaisa, oroni kaisa khe 543 ta ni bising je majority phainai bono phainai, Bharat ha kotorno chaloknai. Aboni bagwi chwng koinai kaisa uansugwi, future ni bagwi uansugwi chongdi. Tei joto tabuk bo je riya tongnai rok nokni vote no cast khai di. Tamoni hinkhe nwng riya tongkha khe abo nini kunu value kwrwi democracy country o. Nwng riya bo bui rinai. Nwng hamjakma borokno bui pass khaya wngmano. Amoni nwng hamjakma borokno no norok vote ridi hinwi chwng koio TSF ni wngwi. Hambai.